jai kathar lapen abitung atum alang litum karbilo Charlie asong aphan condemn ni karbilo Charlie asong aphan boycott ni pu Anchot Kalisi, Karbi Lo Charlie Asong Pan, Karbi Students Association for Dim, Kar Kidnappers Association for Jai Qatar, Laso comment kipi, Labange Karbi Lo Charlie Asong tum Kroy Tek, Alange Nut Karbi Lo Charlie Song claim Vegabang Pusi Alang Silong ke dohut alang President claim long lepu alang Lason alang Kacetana Lamdo, Sidai Nut alang Lason KSA claim bang, Anchot claim Barium bang, Anchot Kali alang KSA claim ahut alang Kacekrong Sek Bulote, alang Karbi Lo Charlie Asong Aphan alang boycott ni condemn ni puan kali kidnappers buki pu bangke lake Karbi Lo Charlie Asong tum Kroy Tek lapen Karbi arada thengno lapen Karbi Lo Charlie Asong Aphan Jai Qatar dia chuhang wek ni pusi nitum Karbi Lo Charlie Asong pen hang polo pini nitum Karbi Lo Charlie Asong dak Karbi Longria Parman, Karbi Kaya Parman, Karbi Pindeng Sumpot Parman, dak Kaching Thunaya saya long ansitame, Karbi Akaya Tum Aphan Kerai Komji Aphan Karbi Lo Charlie Asong tum ajab thipen sido, Karbi Lo Charlie Asong mang ke tek mana, Karbi Akai Kisung menge pajok ya phansi, Karbi Lo Charlie Asong mang patek lo. Sida pini laso Asong Aphan, Jai Qatar thang bak be tumi dik keseng APHLC, laso Asong Messi, Jai Qatar bangke Karbi Lo Charlie Asong man kapin rem, Karbi Lo Charlie Asong pan boycott nangi laso kaning jia bangke lake Karbi Jai Qatar chien vek nangi pusi nitum Karbi Lo Charlie Asong pe nahin pe nitum chuning rido itu pini laso dino senitum pu intung lo Karbi Lo Charlie Asong Aphan Karbi puadim kidnappers pu Karbi Lo Charlie Asong phale lai kipu kali sita Karbi akhai bansi lake kipu lo pu bangke lake nitum Karbi Lo Charlie Asong pe hin pe nitum pulo laso kipu tha apu tha bangke nitum Jai Qatar bansa min tum pin rem polo pen ke bangji ani sita me nitum solangdo Karbi ban chuningria bangke Karbi Lo Charlie Asong aphan anutina Karbi sita me Karbi anglong arad an sita me Karbi Lo Charlie Asong ajab thipen sidoni pen la Karbi akhai phan kai khang bong ke pachar bu chi aphan lai ke than thap abang thua phan ke bang teknik pusi nitum Karbi Lo Charlie Asong hin pe nitum chuning rido nitum lo pini nitum non ta me nitum Karbi Lo Charlie Asong hin pen handbrake la pen longria kaching thur along nitum kai ke tar jab thiji nitum dag along tin asi tin nitum kaching thur arphan ke kham khe along bangke laso munir aphan bang taxi nitum lalang nitum against ke nitum ar jab thiji dak nitum BJP alam ave Congress alam ave dak nitum Madua party sitame dak Karbi Lo Charlie Asong phanjong si nang kham khedun lo pulote nitum la so dim bangin nitum kache song tonte pen kache song bangin tum ar jab thiji busi nitum nang tum thengno pen tum pung tum ta chini lo kadowe kalbiang ngara dak pini Jai Qatar me phi ki kainang ko bange kidam tanga pora hu alangli kese ke phan ke kidnapper student association buki pu bange nili tum alangli phat condemn lo alangli konan aron men je alangli kidnapper buki pulo kese ke la ke Karbi apa sih alangli Karbi amen ka paprai bhan ka boli apa sih nili tum pini ke alangli me phi me kai nang golo lasi nangli ko matlo Jai Qatar Jai Qatar Karbi amen ki lali bhan ka boli ba nili tum nana pini apa rahut ove ki mi non peace and development unity along nili tum isivet ka chingrom ja pol nangli nangki thak dun je bang Jai Qatar ko matlo nangli Karbi arada pan dia chohan hetik nili tum kese song atum nili tum ka chisong bomi busi nangli phan nili tum pini pen baling nang tilo nangli Jai Qatar nangli Karbi arada pan nangli dia chohan hetik nili tum kese song ben nangli phan nang chisong ji ate ke lage kidnapper kali Karbi Student Association lage nangli nili kiel kali 1959 ben namhangi thega so lasi nangli abangke laso Karbi amen ki laji phan ka boli nili tum song dwan nili tum kroy ke nangli dia chohang vek nei pusi nili tum pini dak nili tum nangli me phi me ki kai long ben chuning ri lo Jai Qatar go back